Nā wai ngā tātā e pāna ki ngā kōrero whakaparahako Māori a tētahi kai pakihi no Waikato i eke ki te taumata ina nahi, ka tahi ka eke ki taumata ke atu i te rānei. Kei te tino whakahe ngā kai tōranga pū me ngā rangatira o te ao Māori i ngā kōrero i puta i a tā William Gallagher ki tētahi huinga kai pakihi. Hei tā te pūrongoa e rewere rerekura i tai atu tētahi o ngā uri o Waikato Tainui ki te tari matua o te umanga o te Gallagher Group i kirikiri roa i te rānei. Kia rongo ai rātou i tōna riri. I mau i aia ēnei kākahu mā hei whakātu i tāna riri. I was very disappointed that Sir William Gallagher decided to make these racist comments, and I just wanted to highlight it by wearing the KK outfit. Ko tā William Gallagher, te tumu whakarai o te rōpū Gallagher. I tuku i aia tētahi whai kōrero ki ngā kaipakehi i ngā rangitata nei. Nāna hoki i ki, he huakore te tiriti o Waitangi, ā, hei tāna, i tuku te Māori i tōna tino rangatiratanga ki te Krauna. I reira te toihau o te rōpū whauma. I was disappointed for him. I was disappointed that in this day and age, a leader of his stature and nature, of his accomplishments and achievements, the deep and longer relationship that Gallagher's had with ahu whenua Māori, that he still held those views. Hei tāna te rāpea, ka noho pukutia te rōpū Gallagher, i etahi o ngā mema. Some of our members have indicated that they are reviewing their engagement and their purchase arrangements and supply arrangements with businesses like Gallagher's because of comments like this. Kei te kaha whakahe ngā kai tōranga pū Māori i ngā kōrero a tā William Gallagher. It's dated stuff, that belongs, years ago or last century. Part of me cringes as well when I hear Dr. Don Brash also putting his 5 cents in too. Completely out of date, out of touch and out of date. He kōrero tohu tō te maipi ki a tā William. Just because he's a multi-millionaire, and I think that's where he was coming from, he could say what he likes. And I don't have a problem with that. But be careful what you say, especially in Tainui. I ngana a te karere ki te whakapātu ki te rōpū Gallagher, engari awari ake. I ruere rerekura te karere.